Aquí estoy. Hola. Es de la segunda parte de espiando al abuelito roncando. En este video me acompaña mi abuelita y se está roncando. Bueno, empecemos. Bueno. Hola. A ver, abuelito, habla. Ok. Bueno, chicas, lo vamos a espiar. Roncando. Lo vamos a espiar roncando. Ah, por cierto, mi abuelo. Y los vamos a espiar. Los vamos a espiar. Mi anillo. Mi anillo. Mi anillo. Mi anillo. Bueno, chicas, ya. Bueno. Bye, chicos. Cuídense. Los amo.